Jotono lamsogo haino hai chini jorani so tini sarikphangni sanja jorao. Hwnkhe chwng tini o chwng tini jotono saimano, chini Tripura Idol Season 2 tini no chengsai rwkha, tini ni simi audition wngkha. Hwnkhe chwng yang jeta o jaga audition rw phainai rok bai chwng kisa kok salai nai ano, tabuk to belai hor bo wngkha, tabuk wngya wngya phano 6:30 hai baji tongo. Horni, hwnkhe tini jeta audition norok to o jaga rw phaikha na, koita rogo ma rwkha audition? 10ta. 10ta. 10ta ni se tabuk horni 6ta jora naisingma tongo, lejar naisingna bagwi. Hwnkhe nini bwkhao tini bahai wngjakha nwng audition rwmani? Tongthok haino ma tongo, jotono khusi no. But nijini dreams pura khaina hwnkhe to kisa wait no ma khainai. So, abo wait khainai ta. Hwnkhe nini o jaga Tripura Idol Season 2 rwchap thano, nini nukhung rogo kunu jwngjal rok phaikha? Ani mom dad always ano support khaio. First to last tabuk jora twi ano support khaikha, khai tongo. Nwng khe bo rwchapmung rokno tini o jaga rwchapkha kisa, lukurokno share da khaimano. Rwchap nai, mane bo rwchapmung no. O, Ani Kha Kobor. Tei? Amo hwnkhe Made Mangkho, tarpore o kisa tulung tulung rwchap hinwi kho sajago, judges rok bai. Hwnkhe nini khao tabuk bomo hai uansuk, tini ni jeta Tripura Idol Season 2 o bwskangni salo rwchapna bagwi sujuk mana rw hwnwi nwng uansugwi tong? Ang to saimaya kho tabuk jotono judges ni upore, ang to ani best no rwkha tabuk, saimaya tabuk judges ni yago jotono. Judges ni yago. Hwnkhe jodi norokni dream jodi norok pura khaina muchung kha khe, norok dati dati no abo form no fill up khaina bagwi dati dati no punctual wngwi ma phainai phaidi, abo no aswk khe. Nini serial number rok? Ani 05. Nini mung? Shreyasi Debbarma. Shreyasi Debbarma. Nini kami rok? Ani kami Makhumai kami, Hari Chaudhary para bo. O Khumulwng area? Khumulwng khe nwng tabuk kunu pori rok tongkho? Ang pori tongo Khumulwng Government Degree College, third semester. Third semester o. Hwnkhe bini khuktwi khwnani mankha na, jeta bo tini o jaga best performance no khaikha hinwi bo chini khuktwi saklai rwkha. Hwnkhe chwng yang kwbangma lukurok naisinglai tongkho tabukbo, jeta Tripura Idol Season 2 ni jeta tinini last wngya khe ba, tinini sabo sabo tiki no borok tabukbo phungni simi baksa mai chajakya naisinglai tongkho, phari hwnkhe chwng borokno phunugwi rwmano. Nwng to tabuk audition no rwchabwi se paikha, hwnkhe nwng lukurokno kisisa khenai rw khwna rwkhe de. O Ani Kha Kobor. Ani kha kobor nono mamang se rutugwi tongo, naisingwi tongo. O ani kha kobor, nwng le ano poknani nai khwna, pogwi no thang sidi, nwng le ano. Buah, belai no khwnatok, belai no khorang kwtwi, tamni hinkhe chini Tiprajwk rok omo hai khe kwbangma rwchapna muchung phano platform maya ni bagwi rwchabwi maya. Hinkhe ang obono koinai, tomungno norok rwchapna muchung kha khe tabukbo sep narwkjagwi tongkho, norok form submit khaina khe submit khai mankho, tabuk bwskangni mangpili rokno chwng norokno phunugwi rwmano, lejar rok chwng norokno phunugwi rwmano, tini ni sabo sabo tiki kha. Chwng tini chini Tripura Idol Season 2 ni je tini puila audition, je puila ni berem ni audition, jeta borok qualified wngwi gala thangwi rwchapnai. Tini je qualified wngnai rok, borokni mung ang saklainai, je judge rok borok judgment ni je borokni je marks rwmani, aboni ratio bai khe ang mankha ano ro list je borok gala round ni bagwi borok tiyar wngwi mankha. Tini ni je gala round ni je ora jeswk bangkha, khwnani ratio kisa kom phano wngwi mano, abo phano thik kwrwi. Just borokno gala round ni bagwi qualified khaio. Maybe suppose tini pach jona phano wng mano, khwna sat jona phano wng mano, abo kono accurate chini kwrwi. Tamo hwnle thangnai chwng gala round ni bagwi every jono pach jona khlai select ma khaio. Ta khlai hwnkha khe chwng omo hai khaikhe jotono sep rwna bagwi unlimited. Je unlimited seat phano te qualified tongna nangnai, bo gala o thangwi nai rwchabwi competition o tikina to nangnai. Haino rwi rwi aro gala o sogwi khe kunu tiki ang khe bini loss wngnai. Je perform khainai khorang kaham ko, but borokni teibo riyaz rok nangkho, borokni teibo practice nangkho, rwchapmungno twini borokno chwng suggest khaikha, chini judge rok bo borokno kaham kaham kok kwcharkha. Hoito tinini o qualified list o kwrwi wngwi mano. But next o borok tai sur tal je bini aswk jora nakha karon tini le music bo kwrwi, kuno kwrwi khaima bagwi bo khali khorango tamo bwswk rwchapman. Abono simi chwng naiwi select ma khaikha. Next round thana bagwi bini phan de tong kwrwi abono naiwi chwng select khaikha. Hwnkhe ang mung saklai sino, serial number tei bini logi mung bo rwnai ang tabuk sanai. Puilano ang je oro kono first second kwrwi do, qualified rok list pura total kaisa. Ang pura next competition level o thangnai borok. Serial number 1, Srimati Siari Debbarma, serial number 2, Sri Bisudev Debbarma, serial number 5, Srimati Shreyasi Debbarma, serial number 13, Miss Nilima Debbarma, serial number 15, Sri Paulin Kumar Koloi, serial number 18, Sri Ritia Debbarma, serial number 20, Sri Bishu Kumar Debbarma, serial number 21, Sri Akash Debbarma, serial number 22, Sri Bibhishan Debbarma, serial number 24, Miss Nafuti Jamatia, serial number 31, Miss Nihilis Debbarma, serial number 33, Miss Sriti Debbarma, serial number 39, Sri Boyar Jamatia, tei last paithak, chini tini qualified round ni serial number 41, Sri Nelson Jamatia. To omo wngkha chini gala round ni bagwi chwng tini borokno qualified khaikha, borok gala round o perform khainani bagwi borok thik tongo, borok judge ni je marking ni onusare borok qualified. Tini chwng 14 jona markha, maybe khana thangani chwng abo 10 phano wngwi mano, 20 phano wngwi mano. Hwnkhe borokni je perform ni base khe. Khana koita rong simi khaijaknai? Khana bo same time wngnai, tini chwng opening bai kisa late wngkha, khana chwng chini judge bai sai. Sir, gala round. Jar jar song bai norok select mani bai kha na? Khorok bwswk norok? Ha? Norok khorok bwswk select kha? Char jona phai na? Total 14? 14 na? Norok to tabok bai select kha ba, tamo sanai do? Khusi de wngkha? Teibo bwskangni bagwi hard work khainai. Acha, na, khana ba? Khai oro select wngliya, bo tamo kok sanai. Try khaidi. Next year try ma khainai ta na. Kunu kharok ta bai di, mohai rok ta. Ani kok sama hai, ang 30 years wngya phano ang teisa renew teisa nai, back to back teisa nai, ang kha bai back to back teisa audition nai. Norok to tini first audition najak kha. Khana bo najak nai na. Khana phainai, khana first chini contestant rok no, khana audition o phainai rok no, tamo kok kwchanai norok to, jehetu norok kwplai wngkha bwle na, tak jora ta, select wngkha ba, tamo sanai khana ni bagwi, khana phainai rok no ta. Khoroksa sadi. Onek motivate khaio. So, motivation ro, borok no kirnani kunu kwrwi, borok chini kaham no naio. So, chinta khaina ta. So, aswk. Khapang swbano naitu, kobor bwkhano lengphla rwui, kobor bwkhano lengphla rwui, khwtwi konorwi kok thaisa saya, nwng swbano rutu, nwng swbano rutu, khapang swbano naitu. Maising jorani siyari hiligwi pantwi kwlaima khorang se. Bisi kwtalo nongni bagwi mwswi lamsokma mari se. Sarik kheno muitu khlai nini ano. Ile thangphano ritine tongkho. O tongnaini thani tongkho. kan borok kanai kankho, kan borok kanai kankho. O ani se kwrwi hinphano ta borok tangnai takho, kan borok kanai kankho. O najadu songno, o najadu songno. Kuchuk twi birnai tokha bai toli, o yama maisongma bani, yama maisongma bani. Yakung tongo himna chukya, khorang tongo ringna chukya. Yakung tongo yar kwchak, khili langkha do ani khapang, barwi motom sajak, khum khumani khorang sari ringjak, toksa tokmili sochai rwo ano imani ho, sasi baini boyar kwchak, khili langkha do ani khapang. Hapung hathai buphang waphang, arono laio masing sachwla, yorwi tongo twima twisa, kothoma rigwi rangchak khapang. Bwkha bo kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani. Sal thangwi hor wngo, hor aiwi sal wngo, hai khe mang banawi paio, nono no kwmajaknani, oh, nono no kwmajaknani. Dubui dubui siyarini bisingo, huijagwi nukjagwi amchogwi. Kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani. Bwkhao kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani. Sal thangwi hor wngo, hor aiwi sal wngo, hai khe mang banawi. Baisikho bebak romwi mwsalainai phaidi jadusong, bebak romwi mwsalainai phaidi jadusong. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadusong, lebang romwi mwsalainai phaidi jadusong. Budi da sikon, romdi bai sikon, budi da sikon, romdi bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadusong, lebang romwi mwsalainai phaidi jadusong. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtaioi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtaioi. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtaioi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtaioi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtaioi. Kusu bebego bakha, o khum bubar. Kusu bebego bakha, nwng bai baksa chukti khele khomkha mwkhang nono. Nwng bai baksa chukti khele khomkha mwkhang nono.